Horas ma amang inang. Saonari tanonangkon ma jo taringot tu partuturon panjouon ampara. Tubu pe panjouon ampara, ala hurang tangkas dope diboto ise na gabe siahaan, ise na gabe sianggian. Alani molo di angka na mardongan tubu, ndang masa tutur ampara. Ai di na mardongan tubu tangkas do ise siahaan, ise na gabe sianggian. Isarana molo di na satirket, ba molo ndang haha niba, ba anggi niba. Molo di tirket na umtimbo, molo ndang bapauda niba, bapatua niba, baru pe asa tu ompung. Molo hudok ma jo rupani sai ampara ningku tu dongan tubungku. Ndang hantus manjou aha ma ahu tu na nialapna, manang anakhonku tu dongan tubungki manjou aha ma, dohot sebalikna. Alani di tutur dia do masa panjouon ampara. Panjouon ampara i nangkaning ndang tangkas ise siahaan dohot sianggian, jala di angka na pulik marga do adong panjouon ampara. Na parjolo panjouon ampara i tu tubu ni pariban ni omak niba. Pulik marga. Jala satulang sapariban do iba dohot tubu ni pariban ni omak niba. Alani molo tu na nialap mi tubu ni pariban niba, ndang marhasumbangan niba tusi. Ai pariban do i. I do umbahen na didok manang sadia pe bere i mangalap boru, tetap do i boru ni tulang. Na paduahon, na marampara masa do i tu simatua niba tu tulang niba. Taingot di tingki unjuk na manjalo tintin marangkup. Molo ho di jolo, ahu ma di pudi. Jala didok simatuanta do mangihuthon borunta on, sisada boru ma hita. Jadi didok ma haha ni parhundul tulang ni pangoli i. Na mangihut muse masa do tong tutur ampara di angka marga na marpadan. Adong do rupani angka ruhut naung disepakatan ni nasida, didok ma jo marga tertentu molo didapothon tu bagasna, ba na didapothonna i ma na gabe siangkangan. Suang